Cijantung. Pitu, Tikting Marbagas, Tikting Paduahon. Naing Majalo, pasu-pasu Marbagas ma, Bisuk Abraham, Sisukunon Gultom, anak ni Amang Paham Jacob Gultom, tubuh ni Inang Du Maria Boru Sianturi, Sian Huta Perum Bukit Cengkesada, Wik 10 Sada Kelapa 2 Tima, Huria HKBP Cijantung, Dohot Orwana, Kristina Mariska Marianti Siregar, Boru ni Amang Manihar Siregar Nahinan, tubuh ni Inang Manur Santa Boru Hutagalung, Sian Huta Lumban Hariara Desa Siraja Hutagalung, Siatas Barita Tapanuli Utara, Huria GKPI Jemaat Khusus Hutagalung, Pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 6 Desember 2025 di HKBP Cijantung, masuk pukul 8 WIB. Walu ruas namoding. Nunga Jumolo Marujungolu Sian Tonga-Tongata, Inang Las Maria Boru Pasaribu, umur 57 tahun, Pardihutani Amang Penatua Henry Dunat Simamora, Nadiari Jumat tanggal 20 November 2025, alamat Jalan Damai nomor 9, Kalisari, Wek Sapulusia, Kalisari Opat, Laos di Patupado, Parmingguon, di Rumah Duka Sopogabe, masuk pukul 10 Sada WIB. Saya di Pargogo itu hatama keluarga namar habot nirohai, Huhut Tibu Tarapul. Sia, ucapan terima kasih. Marhite Tiktingon, Huria Pasahaton Mauliate, Tudongata Nasian Wek 22 Kalisari Onom, Dinaung di Pasahat Nasida seperangkat bunga altar di Parmenggota Sadarion. Songonima Tikting namasa di tonga-tonga ni Huriata di Bagasan Nasaminggon, akat Tikting na asing, Boy Mata Jaha di lembaran Tikting na adong di Hitabe. Saya di pasu-pasu de Batama Hita di Sude Panggulmito ni Ngoluta. Tabigi majolo paduan suara remaja dungi mangihuk manon gabungan Amani Huriata.
Mari timah kita, huhut papungu pelian sada A dohot sada B.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hita saluhutna. Namang dainang hatani debata nagabe bohal partodion turpuk jamita di bagasan sadarion sia Jesaya biddu 2 ayat sada rodi ayat 5 songonom ma didok disi tapa ihut ma di bagasan rohata. Hamuliaon ni harajaon ni debata sogot. Odo hata nani ida ni si Jesaya anak ni si Amos taringot tujuda dohot Jerusalem. Masa do sogot di ujung ni akaari hot disi di paojak dolok ni bagas ni Jahoba di pucu ni akadolok jala humicat sian akarobean jadi marongoman matusi sude aka parbeku. Jala torop aka bangso madapot totusi aka namadok beta hita tanako himadolok ni Jahoba tu bagas ni debatani si Jakob asa diajar hotu hita aka dalanna jala merdalani hita diaka lapangna ay marharoroan sia sio dosogot patiki jala sian Jerusalem hatani Jahoba. Jadi manguhum maibana di tonga-tongan ya kaparbigu jala toruan nam torop aka bangso. Jadi pato pahonon nasida mapodang nasida baik gigi jala hujur nasida baina kasasabi dang be sitahon ni bangso depak bangso podangi jala dang be guru honon nasida parmusuhon. Betahamu alepino parni si Jakob mardalani mahita di hati uron ni Jahoba ido yanggo sahatna. Amanginang ala tongon doa pet sada di bagasan sadarion pinasahat maju tuita saluhutna selamat advent made hita saluhutna. Amanginang naina holong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Topik ni minggu tadi bagasan sadarion mardalan di hati uron ni Jahoba. Mardalan di hati uron ni Jahoba. Tormaralo doate isi na mardalan di naso hati uron di Jahoba berarti ngaporlu si paresoon ibana. Jadi songon noktaida te di tonga-tonga ni bagas joroon ngagok be di son pohon Natal di son ngamar lapu-lapu be son lapuna pe daksa warna lapuna pe warna-warni dekorasi na pe warna-warni na patadahon baik kocongoni maniak kita Roma hati uroni tubuh mahati uroni mardala mahita di bagasan hati uroni debata alania manginang muruk do debata molo say jut jolmai mardala di bagasan hajahaton pangalahon nadang dipature ngai boto partuktuhat do disi alay say didalani torus ngai boto dangadong lapu jalat disi alay say dipaksahon mardala siani ujungna tartuktuk ma ujungna madabu maibana ujungna lukka mapak ma simat jojak nai dukkon mulak siani alay tutu say terbuka do herbang tangan ni debata isi na ulumu ba radedo debata laho paimahon hita mulak tudalanna nasitongi
Alai adong do gabe tantangan memang di parngoluon ni Zolmai amanginang. Molo hamu aing hudul di son denggan. Adong ase ngali do petahilala. Ngago be warna-warni di tonga-tonga di bagason. Marlapu-lapu ngate rasa be. Ay nga masuk kita tuat pen. Para deho diri menyambut hari kelahiran Tuhan Yesus naneng tapes tahun di tanggal 25. Alai laos tongom ma di bakas sadariu tong tapa ingot-ingot muse. Dongata na di Sumatera Utara, di Pulau Sumatera, mana khusus na di Sumatera Utara, Sumatera Barat, na godang mangai hamaolon na sida alani na matulbak akatano, ro ay godang manopot hutai, so harubinoto, ala udan dang rasumir sirmar piga-piga ari, gabe gok maaiki matolba matanoi marobung matanoi gabe hacit madialo nasi di ay nasi dan waingo jaladang boy songok kita hudul di bagasan huria naringgan songonon marminggu kita manangiwon hatan debata alani amanginang sojolo sahat kita tu hatorangan ni jamita di bagasan tikion tapa ingot-ingot ma tatangyak kuma di bagasan rohata akadongata nasoboi marminggu naharu jupang hamaulo dinasida di tikion na mangae kebanjiran mang tanah longsor di tonga-tonga di Pulau Sumatera. Amang inang hurian itu hata na inaholonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mardalan di hati uron, sudero perlu hati uron ati. Hau disukun na swadong listrik na dope perlu di hamu listrik inna totu perlu dolai manak perlu do di hamu mataniari bolo inna sudah do madoko perlu semua membutuhkan yang namanya terang ala molo so adong torangi molo so adok katiuron dang boy da mardalan dang boy ta ida idi do na bau idi do na kotor idi do na nek sipasidigon idi do na nek sibuaton ini donak sibuanon dang boy tarida alani perlu do hati urun tu sude jolma alani di patorang ma di bagas turpukon di ayat 2 di dok marrongoma matu bagas ni Jahoba aka parbegu amang inang isi do parbegu do pe amusi do pe amusi tahe dang be bulu idokon di mana dang doho berarti nga hot beha porsiaon nati. Tutu si tutu di mana na marmingguon. Atau nga kai si do parbegu amanginang. Totua kana sumanada de bata lupe. Na sowadong dope ha porsiaon na maradopon Tuhan Yesus Kristus. Na so di ha porsiai ibana adong do huaso na tumibo sian jolmai. Alani nak pemaloi bana ikodohonon na adong dope na malo sianaw. Ikodohonon na adong dope na tumibo sianaw. Amang inang bangso na tarpasu-pasu do hala Israel, ido. Bangso na pinilit do hala Israel, ido. Alay ditiki roh hasusani. Memang mengalului jalan keluar do nasida. Ate. Ilului nasida madalan naso tiuri. Dilului nasida madalan naso sitongi asa selamat inna rohani nasida. Asa jaloni nasida haluauni. Habesa sitong namolo diuton nasida dalan nasalai. Dalan naso tiuri. Dalan naso sitong na Bartolomo ni rohani debata. Gabe buado. Lamdau manasida sian debata. Sirang manasida sian debata. Moruma hapor siana. Alanido dipaingot si Jesaya. Sotung dihutok kamu dalani. Sotung dipilit tamu dalani ikon hot hamuna di dalan ni debata naung pinaradina alani romay mana paingoton bangsoy na pinilit do hamu alay molo soradi hamu mangihuton dalan ni debata totu ayo muna do hamaulon ayo muna do hagaleon ni ngolu molo so olo hamu laho berdalan rapon debata di dalan naim. Alani amanginang molo so olo do ruas ni HKBP Cijatungon marminggu ibana di huriana sadiri nga cuku-cuku ni barisi.
aha do na masa. Na ibana do hurang solhot rotu huriaon, manang situa lingkungan na do na hurang solhot laho paingoton na sida, manang adong ukuran-ukuran na asing na binani ibana. Hape ruas ni si jatung do ibana, alidang roy ibana marminggu tu son. Dang roy mana madapoton bagas ni debata. Amanginang hati-hati hitati. So tung 10 tahun nai, 20 tahun nai, dang adong bebangisi ni kuriaon. Lau nama hita sude, songon gereja na di Eropa ya te. Jadi gereja suatu saat kalau tidak dijaga kepercayaannya kepada Allah, maka itu bisa beralih fungsi. Boy gabi muba, gabi supermarket maun haduan, molo so diingan ruasna. Molo so rotuson, aka ruasna marminggu marpungu, laho mamudun aka ulaun nadengkan songon naung niajarhon ni Tuhan Yesus tua kahita. Saluhudna akan aporsea. Alani amangin ang dipatakkas matu kita saluhudna. Dang naneng mengaluli hasalaan jalan naneng madok, ise do na sitong jala ise do na salah. Alay naeng madok nunga sadia solhot dita tu huriat ta sadiri. Heado di jaka kamu RPP misalna. Manang heado di dohoti kamu, manang di boto kamu bohado permingguan kebutuhan khusus. Manang heado di boto kamu caritani bohado punguan namaon merkur latihan kor. Iboto kamu do diga jawal di nasida. Iboto kamu do haleluyaon 3 hali nasida marlatik seminggu. Adong do sahat impoi haboto wadoi perduli do hita tua kasih songoni. Sadia solhot hita maradopon huriata. Seberapa melekat Anda kepada gereja Anda sendiri. Alani do lagu HKBP naung 3 hali ra ngaso malarata bigete. HKBP, HKBP, Huria Kristen Batak Protestan Naboloni inna kan? Ale di ujung na di dok. Tu dia pehom mangalakka topot huriami pahot hapor sea omi disi inna. Jadi huriau kape inganat talo merhuero. Takola merminggu. Takola lamar saur, ale lapa hoton hapor siauta do tua do pandi debatau benaro kita marminggu tuson. Alani molo solhot tita tuhuriata boi do isada partinadaan na solhot do kita meradopon debata, na solhot do hapor siauta meradopon debata, ala tahati dakodo amanginang. Di parorot debata do akan hapor siai, di dia pe ibana maringanan asahot ibana di hapor siauna jalato tong mardalan di dalan nasi tongi. Amanginang hurian itu hata di ayat tului di dok. Taringot tuhamu baon jalama dapoton bagas ni debata. Mubahita jalama dapoton bagas ni debata. Amanginang molo di jauh tu hita samardala kita di dalan ni debata lapatanna. Berarti ikut tapature mahape parangeta siganu paring. Ikut tapature mahape parngoluo taon molo tungadong pangalahotan nasutikos maradopon debata. Totu ise do netuk paturehonon. Dangadong asing ni debata. Nasinodangan ni hati uron ni debata do hita ubahen na boy kita paturehon akan nahurang dengkan di bagasan parngoluo taon. Alani didok di tolui beta hita tanako hidolok ni Jehovah tu bagas ni debata di si Jakob. Semua orang diajak diotang masaluhut jolma asam manako hidolok ni Jehovah debata di si Jakob ai di sido aha amanginang di sido tajalo pangajarion nasitongi. Jadi mulut adok nak kita dang halak perbegu be ala nang Kriste kita sian hadu tubuta alai molo disukun ngatanak kamu di hatani debata totu sude do kita mengalusi dang dope nung ngatama hita masuk tu surga hasonangani totu sude do kita dang mengalusi dang dope ala niaha
ala mardosa dope hita, uju mangolu hita di bagasan tanoon. Ala ni, sada do kucina, sada do inganan na beta, tanak ko hidolok ni Jehovah tu bagas ni debatan ni si Jacob, marhua hita siya manginang, majalo pangajarion, nasitong taringot tu hata ni debata. Ala ni do, dangadong namalo ate. Dangadong na tamat, profesor pe ibana di Habibelo ni, alay molo so di hangolu hodoy, daktari da siyan parangena si ganupari, totu dohonot ta doy dakkalak na mangalo, dakkalak na malo ibana. Dakkalak ng majalo pangajariyon siyan debata. Holan malo di parbinotowan, alay dang malo patuduhon di parangena si ganupari. Alani, na tua-tua, naung matua pebana, ngalan siya ibana, belum tentu. Ubalga hapor siya na siya dana na met sikola minggu. Alani sudero hita marsiajar. Uju di ngoluta dope, uju mangolu dope hita di bagasan tanaon, sudero hita marsiajar. Taringo tu hapor siya o tamarado por debata. Ay didok Tuhan Yesus Kristus do, molo portibion, salpu do. Alay anggo hataku dada olo salpus na liling ni liling na. Dunia ini akan hancur dan akan selesai. Tetapi firman Allah tidak akan pernah berlalu selama-lamanya. Maka toho matong na nidok ni hata ni debata di ayat tuluo na manginang. Ikot tanak ko hidodolok ni Jehovah tu bagas ni debatan si Jakobi. Ala niyaha. Ala sianido ro patiki. Firman Tuhan datang dan berasal dari Allah. Datang dan berasal dari tempatnya sendiri. Firman Tuhan bersumber dari Dia sendiri. Alani ise nama dok dirina naung adong parbinotowanna ikut diingot ma boda sada ayat pitui biar mida Jehovah do permulaan ni parbinotowan. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Songoni do HP molo akahalak nang malo nang majalo pangajarion siya debata molo dihangoluhon ibana biar mida Jehovah alehuhut ibana paturehon ngoluna si ganupari. Amang inang hurian itu kata na inaolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alanido dang merlapatan sude pohon natalon dohot sude naung taida di bagasan bagas joro ni debata. Dang adong lapatan na tapelehon peleata molo so iya serohata na yung mamelehon itu debata. Dang adong lapatan na molo hudul hamudison sada sa tong ajom law manangihon jamita dohot mamuji guar ni debata molo so iya serohamuna. Dang adong lapatan na jongjok kamuna kimano boti dosa tiado pan ni debata jalan majalo baga-baga na jinahahon ni paragedai molo di bagasar rohamuna dang naing olo muba mulak tu dalan ni debata mulak tu dalan na teori mulak tu dalan nasitong na pinarade ni debata. Alani ditiki episteli ditiki titingi ditiki jamita boloni songonon lam sikop ma pangajarioni sahat tuhita saluhut na molo serius sita mangihuton aka tata ibadah agedai manang mangihuton di bagasan rohat taon na tutu si tutu do hita olo neng muba jalan mulak tudalan hati urun ni debata. Amanginang totu molo disuku tu hita saluhut na buasa roh hita merminggu, buasa hita porsea tu debata, buasa hita roh tu bagas joro on waingon lo manangihon hata ni debata. Alania manginang sudero ra hita mangalusi, alana porsea do hita maradopon debata jala na manogu-nogu hita di bagasan ngoluta. Naolo do hita tartuk-tuk, naolo do hita madabu tu bagasan panghuman, alai ditiki olo hita laho pasahaton derita tu debata. Ditogu-togu hita, ditogihon hita, di beta-betai hita tudolok ni debata. Lahu macalo pangajarioni, totu dangadong na laos mago si songoni. Alega biadong do pangajarion no marga, laos si putih hota,
songna kada porsia maradopon de bata. Ala dia manginang kita saluhudna hamu naro di bagasa tikior radong do hamu na guru. Adong do hamu na dosen. Alay sude do hamu ra kana toras nami gabe guru di tonga-tongan ya ke keluarga maradopon aka ianak konna. Maradopon aka sudut na poso manang di dia pe maringanan na sida. Ala ni dong ulaon na totumbang ngacari do. Manogu-nogu, mangarahon, odo dalam nasi tongda, unang alang naso hipas da, naso mabain hipas pamatangmu, ale alang ma si panganon, si panganon na mabain hipas pamatangmu. Boy do panganonmu coklat boy, alay dang boy godang, unang marsakit to, diajari ma sian na met akadak danaki, dung balga diajari ma songo dia do maradat. Diajari ma songo dia di parmargaon, diajari ma gudang aka parsiajara di togu-togu asalam pistar. Jadi sudah dua kana toras adong sisianna akanakonna sisianna. Sudah do natoras ni huriaon sisianna ise sikola minggu dohot remaja naposo si ajar hononna na gabe mangajari aka ulaun na dengan si patudu hononna tu aka sudut nau poso. Alaya manginang hurian itu hatta marhiti turpukon ala didok do hita pardosa jalan nama jalo pangacarion sian doluk ni jauh bayi sude do hita tardok sisean danak remaja naposo nama tua doho na umur na 100 tau pei sude do hita tardok sisean di jolo ni debata ala ni danga dong na tamat laho marsiajar taringu tuha porsiaonna asa tanak ibana di hata ni debata asalam tang ibana di haporsiaonna asalam togu ibana di haporsiaonna ditiki olo ibana marsiajar kanu pare kanu tiki sahat ro di ujung ni ngoluna ditiki olo ibana marsiajar tuhata ni debata manginang berarti dang marhaposan tu dirina sadiri be ibana. Ada song podas ada ayat pitui na manaking. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Inama di patuduhon ibana. Alaniaha, ala naik toktong ibana mardalan di bagasan hati uron ni Jehovah. Amang inang diaya opati di dok domuse. Jadi patopahonon nasida mapodang nasida bahi gigi. Jala hujur nasida bayak kasasabi. Dang besi tahun ni bangso depak bangso podangi. Jaladang beguru honon nasida permusuon. Amang inang isinaneng mulak tua dopan ni debata. Marhamu bau ni bana. Olo ibana majalo pangajarion nasi tongi sia debata. Marhitia kajamita dohot nama jaha. Bibel di bagasan parngoluan nasi ganopari. Idaon nama. Adong do hape nadumenggan si ulah honoku. Njala ikon si patureoku. Ido di patudu turpuko namang inang. Molo di topan nasida podang lahomar porang mabunuh jolma ujui alai dukot sahat hataon ikon topaon di nasida mai dang belaho mabunuh donganna alai pakion di nasida mai tuaka ulaon nadingkan dang beguru honon di nasida mana bai musuh di bagasan nguluna alai mangorui musuh nama di bagasan nguluna ay danga do ngutung na ate. Tong do si tanggung jawab haporsiaw nabe hita maradopon debata. Mangorui hamusuon na maibana permusuon di bagasan parnguluan na. Alani ido amanginang debata panguhum na si tongi ido hape na ikon si hutonota. Alani molo adong nahurang di bagasan ngulut taon. Molo tapasahat do tu debata dang bemabiar kita. Ay ibana nama anon paturehon. Bodang natapakei nakin blau paturehon par saurat tasi ganumpari. Gabe digati debata au nama gabe podang nina ibana. Ibana nama paturehon salukudna. Asa denggan dalatai. Asa tiur dalan si dalanatai. Asa rap pita dohot ibana saliling ningoluna. Saliling ningoluta. Amanginang Allah tidak pernah memberikan rancangan yang buruk kepada setiap orang yang percaya. Allah tidak pernah merancangkan supaya celaka. Dan dia tidak membebankan sesuatu cobaan
yang melebihi kekuatan manusia. Tetapi Allah merancang sedemikian rupa, sedemikian baiknya supaya manusia belajar untuk berubah kembali, lalu menerima terang Kristus di dalam kehidupannya. Maka tidak ada lagi yang ragu. Jadi molo nuaing mangai hamaolon akadongata na di pulo Sumatera ana manginang merhiti at penon dohot mahita manang yakon nasida asa hot jala togu haporsyaw ni nasida dang mitop hati uron ni debata di bagasan roha dohot pikiran ni nasida alay hot manasida martangiyang jala manganehon pakirimon na mangului jala mameyakon pakirimon itu bagasan debata ay patureon ni debata doi saluhutna ditikina lehononi debatado haulioni jala pasu-pasuon na donasida saluhutna. Jadi atpenon amanginang atpetsada do peonate satu atpeno patanon tapaingot-ingot do naik paradeho dirita laho tuharoro ni Tuhan Yesus na mangihut. Mulai yadiga ni tapature dirita mulai nuaing. Alai huhut mai tapake musela paradeho dirita laho manomu-nomu aha hari pesta hatutubu ni Tuhan Yesus di tanggal 25. Amanginang atong gabe akaruas ni debata mahita na totong mernida dolok ni Jehovah gabe inganan persiajaran, inganan hamubaon, inganan majalo hatiuron na siyan debata gabe hot mahita di hapor siyauta, gabe togu mahita di hapor siyauta, jala hot kita marpakirimon tu ibana. Amen martang yang mahita. Mauliate ma ali Tuhan debata hatam na badiai mangalehon hati urun tu bagasan roha dohot pikiran nami asa gabe akarwasmu natama hami dia dopamu na badiai mangatusi hatam na badiai manangihon pajowomu majalo pangajarion na siyako detikirap pamili Tuhan roh tu duluk ni Jehovah ima ditiki marsaur kami di tonga-tonga ni huriamon mamake ingananon gabisada parpunguan nauli parpunguan na jinou ni Tuhan debata laho manangihon hatam na bariyay atau ngali Tuhan debata songan na pinaingotmu marhide turpuk sa darion asahot tami mardalan di bagasan hati uron ni debata atok patugu mahaporsyaon nami ali Tuhan totong ma ho ali Tuhan na mamasu-masu roha dohot pikiran nami asa tung marmanat nami di bagasan parangguluan namion molotung tartuk-tuk kami molotung ulaho kami dosa migor huta di ko kami mayali Tuhan jala mulak mahami tudalan mo na teori ali Tuhan debata ama nami pasu-pasu masaluhut ruas ni huriam naro di bagasan tikyon uju dia ka ulaw ni nasida ramoti jala pasu-pasu uju dia ka sakap ni nasida di bagasan tangyang ni nasida tuho lehon mayali Tuhan ho Bartolo maniroham pasu-pasu mali Tuhan aka pangubation perawatan na pinamasan ni keluarga dot rumah sakit tu aka dongan nami na marsahit lehon mali Tuhan hamalumon tabay hahipason tu nasida totong manasida ali Tuhan pasahaton diri ni nasida tu ada pamuna badiai semangat jalahot haporsyaw na marado poko ali Tuhan debata amanami pasu-pasu mahuriam hakabibeci jantungon dia ka ulaon na dia ka kegiatan na di namanomu-nomu ari hatutubu ni Tuhan Yesus hupuk kami mahali Tuhan di bagasan mingguon mulai di natar parhalado pamamuka Natal perayaan hari hatutubu ni Tuhan Yesus di tonga-tonga ni huriam hakabibeci jantungon para di marohadot pikiran nami ali Tuhan huhut ali Tuhan mamestahon pesta Advenon gabi ulo mahami totong paradihon diri nami asa totong marhamubau kami jala totok kami mardalan di dalanmu na teori ali Tuhan debata amanami pardusa na godang do kami saluhutna
kasih roham urasi kami. Pangasahon Kristus Yesus martangia kami Tuhan. Amin. Taparadi mapeliata manginang, uhut mahita marede sia buku de nomor 404 ayat sadaro diudukna.
Tangya koma pelean naong tapapungo tu adupan di debata martangiang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo hararon ni salihut silihon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehom itu kami pelean nami tuho say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa huparasya kami peleanon pati bulkon harajaumu di tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam mutada hami godang ni sileo-lehom itu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami rodi saliling dililing na mauliate marohan nami tuho ala diramuti ho hami di bagasan taon parhurion nong salpui asini roham do napasahato kami tu bagasan taon na ibaruon huida hami di bagasan na sa taon di denggan di basam buas doho mangalehon barita na uli tu hami asa mardame jala marhasonangan rohanami ditabay hodo bilangan niya kana porsea akana burju mangului hatam di pargugoy hodo akan na porsya dohot na posom akan na mamaritahon habal gomu di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilangan do sudah denggan ni basam na sa taon ni sian minggu tu minggu sian bulat tu bulan sahat rodi sadarion. Di bahay ni hupuji hami magwarmu jala upasang apami maho say gonggomi jala pasu-pasu manang huriam tabay ma ganup ari torop niya kana porsya na marholong ni roha diho. Say pararat maharajau mu di tano batako doho di sadok puluon. Say ramoti huriam asa unang saut tahini parjahat na mga bati hararat ni harajau mu. Say unang lawas huriami di susay, di gaori, manang dileay. Ramoti maka na pinilitmu, pay masahat tu hanguluan. Say ramoti masudi na posom, na mamaritahon barita nauli. Say jo maka si pinibegu dohot parugamo na asing, asa dohot nasida pasangapon guarmu. Say ramoti jala parbadiay mahuriam. Sahat rodi haroro ni Tuhan Yesus Kristus. Amen. Alea manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malamon ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami togi hoto pangujunan palua mahamisian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sordako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim.
Thank you.